Бочча вӑйӑ Чӑваш Енре аталансах пырать, ҫавах та ӑна суйласа илнӗ сусӑр ачасене пулӑшу кирлӗ. Вӗсене «Это чудо» ятлӑ ыркӑмӑллӑх фончӗ алӑ тӑсса пама хатӗр. Вӑл «Планета.ру» сайтра ятарлӑ проект йӗркеленӗ. Чӑваш Енре бочча аталантарасси ҫинчен тӗплӗнрех Надежда Александрова каласа кӑтартать. Бочча вӑйӑ пирӗн республикӑра 2014 ҫултанпа вӑй илсе пырать. Халӗ ятарлӑ шкулта тренировкӑсем иртеҫҫӗ. Унта 20 ытла ача ҫӳрет. Вӗсен йышӗнче йывӑр чирлисем те пур. Нумайӑшӗ шалкӑм ҫапнипе аптрать. Бочча усси вара куҫкӗрет. Ачасем выляма пуҫласанах мечӗк те тытайман пулсан, вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӗсем кӑткӑсрах хусканусене те тума вӗренеҫҫӗ. Кӗлеткисем ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ. Манӑн хӗрача Жанна 2 ҫул каярах мечӗк пӑрахма та пултарайман. Халӗ вӑл питӗ лайӑх пӑрахать. Чӑваш Республикин чемпионӗ хӑйӗн шайӗнче пулса тӑчӗ. Халӗ эпир Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнма ӗмӗтленетпӗр. Ҫак ӗҫе аталантарма укҫа-тенкӗ сахал мар кирлӗ. Ытти хуласене кайса ҫӳреме, тренировкӑсем валли кирлӗ хатӗрсем туянма та питӗ тӑкаклӑ. Бочча спортсменӗсем Раҫҫей шайӗнче хӑйсене лайӑх кӑтартасса эпир питӗ шанатпӑр. Ҫавӑнпа та «Это чудо» ачасене пулӑшакан фонд ҫавӑн пек проект шутласа кӑларчӗ. Ытларах укҫа пуҫтарса чӑваш спортсменӗсене боччӑпа выступать тума кайма, соревнованисене тухма тата хӑйсен кунта пуҫтарӑнса вӑйӑсем ирттерме пулӑшу кирлӗ. Вӗсене пӗтӗм тӗнчепе пӗрле пӗчӗккӗн пуҫтарса пулӑшасса шанатпӑр. Бочча вӑййа суйласа илнисем унӑн усси пирки республикӑри хавшак сывлӑхлӑ кашни ачана каласа пама тӗллев лартнӑ. Спорт нумайӑшне пулӑшасса шанаҫҫӗ, уйрӑмах килте ларакан ачасене. Анчах сусӑрсене ӳстерекен ҫемьесем хӑйсен тӗллӗн укҫа ҫитереймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та «Это чудо» ыркӑмӑллӑх фончӗ Чӑваш Енре бочча аталантарасси ятлӑ проект шутласа кӑларнӑ. Унӑн хакӗ 692 000 тенкӗ. Хальхи вӑхӑтра укҫана планета.ру сайтра пуҫтарма пуҫланӑ. Проекта пӗр пысӑк компани пулӑшса тӑрать. Кашни ҫын тӳлевне 4 хут ӳстерсе парать. Укҫа пуҫтарма вӑхӑт сахал юлнӑ. Кашни ҫын сусӑр ачасене пулӑшма пултарать. Хальхи вӑхӑтра кашни килтех компьютер пур, кашни килтех интернет пур. Ҫавӑнпа та пулӑшма халӗ питӗ ҫӑмӑл. Пирӗн телекуравҫӑсене эпир каласшӑн. Бочча проекта кӗрсе пирӗн ачасене пулӑшӑр тархасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.